Hallelujah. Yes, chini Kaitor wngkha kaham, bo chwngno hamjago. Naidi haino hai kwtal phung, kwtal jora, kwtal sal chwngno rwphiyokha. O bini hamjakma se. Hallelujah. Bo chwngno khibiya, bo chwngno yakarya. Bini hamjakma aswk khe kwbang. Abo bukhuk bai explain khai sasini sai sabai abo. Hallelujah, praise the Lord. Nini sak kaham abo Kaitorni jarwi se. Nini nukhung aswk naithokjak abo Kaitorni jarwi se. Nwng aswk jora mwchangwi ma tongmani abo Kaitorni jarwi se. Nwng aswk jora khakchangwi ma tongmani Kaitorni jarwi se. Hallelujah. Kwbangma borok tini hospital o klaijak, accident o klaijak, imang thani koroi thwi tongo, ekebare stroke wngwi thwi tongo, but nwng tabuk phano safe. Tangwi sai de ma? Because of God, because of Christ. Hallelujah, so tongthok di, kha swrang di, kha ta bai di, swrapsani bagwi phano ta wana di. Hallelujah, praise the Lord. Nini Kaitor nini logi tongo. Nini logi, nini utung utung, nwng bai baksa, nini swkang, bo nono guide khaina bagwi, nono lead khaina bagwi, nono satisfaction rwui, nini langmao mwchangwi tongnani bagwi. Hallelujah, praise the Lord. Chini Kaitor chwngno hamjago. Chini Kaitor chwngno aswk khe hamjago. Bo chwngno khibiya, bo chwngno yakarya. Hallelujah, praise the Lord. Phadi hinkhe chwng tongthok laiyano, kha swrang laiyano, tini worship ni sal, chwng worship khailainai Kaitorno, lengla laimani sal, chwng lengla lainai, chwng tongthok lainai. Hallelujah. Oh, shakha rila ri. Phadi hinkhe o jorao ang norokno kha bachana muchungo. Kaitor nono hamjago, Kaitor nono khibiya, Kaitor nono yakarya. Tongthok di, kha swrang di, nini ganani borokno tongthokmano bak di. Hallelujah. Praise the Lord. Naidi, chini Kaitor aswk khe hamjago chwngno. Chini bwkhanai poito lekhajak. Nwng bwswk bwkhanai tong chini bokhorogo, abo poito bo lekhajak. Bo bebakno sio, bo bebakno saimano. Nwng se jora jora pogwi thangjago bini hamjakmano. Phiya bo chwngno pogya, bo chwngno khibiya, bo chwngno yakarya. Bo every time chwngno naikolo guide khlai. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Kha khlai norok tongthokjakno hwnwi. Norok kha swrangjak ang sai mano. Norok belai no kha swrangjak ang sai mano. Hallelujah. Tomono mogwi tongo, mungsa swk twi hingkha khe pok sidi. Nini poja, nini mokmung, nini uanamano Jisu Khristo 2020 ni slai swkangno bo rujui nai paikha cross sakao. Mungsa phano kwrwi kha, you are complete now. Nwng bebak samung paijak aswk bachajak tabuk. Hallelujah. Nwng se tension nangjagwi tongo. Samung payakho, samung kwbangma busy hinwi nwng saimandi. Samung already pairwi kwlangjak se Jisu. Already paijak se samung. Samung paijak se. Complete thaio se nwng bachajak. You are complete in Christ. Hallelujah. You are new creation in Christ. Khristo nwng kwtal se, complete se, nwng hai kaham, nwng hai naithok, nwng hai mwchangjak tei kwrwi. Nwng borok no naslajagwi tongwi mano. Ei, o phano bo omo hai se bla, o phano bo omo hai se bla hwnwi tongwi mano nini thani kwbangma chaya, but nwng saimandi a chaya kwrwi kha, Khristo rujui nai paikha. Nwng Khristoni bisingni kwthar se tabuk, Khristoni bisingni kaham se nwng tabuk, Khristoni bisingni nwng mwchangjak se tabuk, Khristoni bisingni complete se nwng tabuk, Khristoni bisingni kwthar se nwng tabuk, Khristoni bisingni majra kwrwi se nwng tabuk. Hallelujah. Nini garani borokno sadi, ani majra kwrwi kha, ang tabuk soi kaham position o se hwnwi, abo ani phan bai ya hwnwi sadi, abo Kaitorni phan bai se hwnwi sadi. Hallelujah. Because of God, because of Christ. Tini nwng aswk kaham, aswk mwchangjak. Aboni bagwi ang sal brum brum norokno sao, tongthok di, kha swrang di hwnwi. Naidi, nwng uanai tongma bai nini mungsa solution phainani ya. But nwng Khristo tongthogwi tongma bai nini kwbangma solution phainai. Nini kwbangma tamnai nini langmao je sokpaina nangmani abo bebak sokpai bainai. Hallelujah, praise the Lord. Bupha bwsani bagwi bebakno arrange khlai rwo. Nini babu kaham tabuk Kaitor se. Aboni bagwi nwng sak baithang kaphrana ta thangdi. Tabuk kaphraui tongo. Nini bagwi hai khe ba bebak arrange khlai tongo nini Kaitor se. Hallelujah. Praise the Lord. Phadi hwnkhe tini aswk wng si thung, nini Kaitor bebakno khlai tongo. Bebakno arrange khlai tongo nini babu kaham. Hallelujah. Naidi, chwng jotono sai mano, bwsani nangmarokno bupha arrange khlaio. Tabuk chini soi babu kaham Kaitor se. Hallelujah. So, aboni bagwino chini babu kaham bebak chini bagwi arrange khlai tongo. Hallelujah. Praise the Lord. Nai, nini nukhungo khoroksa swk sori hamya wngwi, haikhe mungsa swk hamyani bagwi nwng tension wngwi tongwi mano. Nwng sai mandi, hamya hamrwnai kaham Kaitor se. Hallelujah. Praise the Lord. Hamya hamrwnai kaham Kaitor se. Naidi, nini nukhung kwbang problem, rang pusukya, haikhe kwbangmano twi tongwi mano. Nwng sai mandi a problem no solve khlai rwi manai Kaitor simi se. Hallelujah. Praise the Lord. So, aboni bagwi kha swrang di, kha tongthok di. Jeswk phano o swngchar nono tekto rwna thangwi thung. A tekto no nwng mokma bai kwplai khlaina ta rwdi. Nwng kha swrangwi tongthokma bai Jisuni mung bai mechenwi se rohor di. Hallelujah. Praise the Lord. So, aboni bagwino phadi, o hamjakmung, o kothoma kaham, Khristo twi ma tongthokmani, abono chwng bak laiano, tei luko chwng sa laiano, tei share khai laiano. Hamjakmung jeswk bago aswkno bango hwnwi sao. So aboni bagwi phadi baklaiano abo swngcharni hamjakmung ya. Soi kubui hamjakmung, Khristoni hamjakmung, Kaitorni hamjakmung se. Amen. Hallelujah. Tongthok di, khasrang di. Phadi khe tini aswkno sithwng, jotono hambai.